Bueno, entonces la misión es pasarme este nivel para que me des una papita. Sí. Va, voy a intentarlo. ¿En cuánto tiempo? No te voy a dar intentos. ¿Ah? No te voy a dar intentos. Entonces no lo hago. Porque no tengo intentos. Puedes hacerlo cuantas veces sea necesario. Bueno, ¿Por qué no dejas de perder ahí? es que déjame empiezo a acostumbrar a los tiros. Antes de que. ¿Ya? Solo fue un 2%, pero bueno. Solo fue un 2% lo que avanzaste, pero bueno. Algo es algo, ¿no? No como 20. Aquí no tengo que hacer nada. Ay. Oye, pues se ve muy fácil. Sí. Me lo hubieras puesto más difícil. Ya, ¿por qué no? ¿Por qué voy para arriba? Porque tal vez todavía no le estás bien a la bola. Otra vez allí. ¿Qué tienes con ese pincho? Pincho. ¿No va a ser lo mismo con el Controller que nada más perdías con un pincho? Sí, pero ya, ahorita. Yo creo que el siguiente choque se rompe. Sí me fui puesto abajo. Cuidado, Ajá. Otra vez. ¿Qué pasó ahí? No fue hace rato, como hace rato, ¿verdad? Fue antes. Oye, sí se ve bien fácil el nivel. Al principio sí, parece. Está bien. Pero ¿Cómo perdiste ahí? ya ves que de pronto salen las cosas más tontas del mundo. Te reto a hacer un truco en la parte de la nave. ¿Cuál? El que quieras. Voy hasta arriba. No te Mejor salió. Inténtalo otra vez a ver si tan pro eres. Ahora me voy a ir hasta abajo. A ver si tan puro eres. No, tienes que ir por arriba. ¿Ya por qué? Que sí. Bueno, ya pues no hagas esa cosa porque así no pierdes tanto. Ya me di cuenta. No digas grosería. No, nada. Está muy epiléptico esto. Sí. Uy, ya ¿Cómo lo ves. hiciste? Ahora sí me concentré. Ay, ¿Otra vez? ¿Cómo puedo pasar ahí? Porque ya van dos intentos y los dos intentos me se va hacia arriba en vez de irse hacia abajo. ¿Quién sabe? Como que quién sabe, no que muy experto en esto también. ¿Por qué dices groserías? Ya te dije. Papá no dijo grosería. Al fin lo lograste. Sí, el de número es contigo. ¡No! ¡74! ¿Tan rápido? Es que parece que no está muy largo el nivel. No, ¿eh? Se ve fácil. Sí. Yo lo podría hacer. ¿Por qué te arriesgas tanto por esa cosa? Es que pues, para que ponerle emoción a las cosas, ¿ya sabes? Uy. No te desconcentres. No me hables. ¡Ey, que no me hablas! ¿Cómo perdiste? ¡Me hablaste! No te hablé. Yo Bueno, pensaste y yo escuché tus pensamientos. Ya. Estaba en pausa, amigo. ¿No se hizo el video? ¿Qué sé? Bueno, ustedes no lo vieron, pero nos lo pasamos. Sí, dale otra vez. No lo vieron, pero nos lo pasamos. Me lo pasé. Si yo no estoy jugando. Cuenta, ¿no? Estoy aquí. Cuenta como que nos lo pasamos. Sí, pero nada más fuiste testigo fiel de que sí lo pasé. Sí, sí se lo pasó. Nada más Pero que, ahorita nada más que se le olvidó quitar la pausa. ¿Qué pasó? Se le olvidó. Porque ya no creo que lo logre otra vez porque pues. Se le olvidó a mi padre quitar la pausa.
Y pues no se hizo el video. Voy a estar grabando y yo creo que no me lo voy a pasar. Porque me ganan mis nervios. ¡Te pierdes! ¿Otra vez? Estás bien concentrado que ni hablas. Concentración. Ya que me da parte cierro los para que no me vaya a dar. ¿Cómo Mis sensores táctiles. Puedo ver con los dedos. pues tápate los dedos también, ¿no? Ah, porque no me piden. Ya está. Ahora sí te lo Ahora pasaste. sí. Ahora sí, regálame mi papita. Ya te la regalé. Otra, para que vean cómo truena.